Mae'r cydweithio sydd wedi deillio'r prosiect o ddathlu 90 mlynedd yr Urdd wedi bod yn werthfawr iawn i ddisgyblion Ysgol Terrig. Mae hel atgofion am y gorffennol a'i rhannu gyda phlant o genhedlaeth heddiw wedi bod yn amhrisiadwy. Cafodd y disgyblion amser gwych yn gwrando ar storïau a chymharu eu profiadau hwy gyda'r rhain. Hefyd, fe gafodd y plant y profiad o feddwl am a gofyn cwestiynau perthnasol. Mae'r profiad wedi bod yn wefreiddiol i ail-sefydlu'r adran ac yn hwb i ail-gychwyn mwynhau yr Urdd yn Treuddyn unwaith eto. Oedd y gwersi ddim byd tebyg i beth ydych chi heddiw. Oedden ni'n cael arithmetic a English a am hanner awr bob dydd Gwener oedden ni'n cael gwers Gymraeg. A'r wers Gymraeg oedd rhyw lyfr darllen efo mae hot ink ar y bwrdd, mae pensil ar y bwrdd, rhywbethau gwirion o syml fonau, a ni'n Gymru Cymraeg. Pan yr ni ennill efo dawnsio gwerin a ymarfer corff, oedd yr Eisteddfod y Cylch yn yr Wyddgrug, ac wedyn oedd yr Eisteddfod Sir yn Mostyn. Dych chi'n gwybod lle mae Mostyn? Ti Abercan ffordd neu ar y ffordd i'r Rhyl? Iawn. So mae'n rhaid bod ni wedi mynd mewn car neu mewn bws i fanno. Ac wedyn, oedden ni'n cael mynd ymlaen i'r Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, ac oedd o yn Hynarfon. 1956 oedd hwnna. A dwi yn cofio sut ddaru ni fynd. Ddaru ni fynd ar y bws o Treuddyn i'r Wyddgrug. A chi'n gwybod be ni fynd wedyn o Wyddgrug? Ar y tren o'r Wyddgrug. Oedd yna tren yn mynd o'r Wyddgrug adeg. Oed, lle mae car park Tesco's, oedd yr tren, oedd y lein y tren yn mynd ar hyd fanno. A ddaru ni fynd ar y... O, ti beth yn gwybod hynny? Wel, fanno oedd y station i lawr lle mae Tesco's rwan. Ac ddaru ni fynd ar y tren ar hyd wrth y dŵr, ar hyd yr arfordir, ac i Gaernarfon. Disgrifiwch y dosbarth i ni. Pa liw oedd yr ystafell? O, na chi gwestiwn diddorol. Wel, erbyn yn amser oeddwn ni wedi symud i lawr i'r ysgol yn fan hyn. So dyma'r ysgol, yn ysgol gyntaf fi. Ac oedd o yn, wel, allai ddim lle oeddwn ni, wel, rhywbeth tebyg i be ydi o rwan, rhannau ohono fo. So dwi ddim cofio lliw o gwbl, ond yn sicr oedd pawb wedi gynhyrfydd, pawb yn excited iawn bod yr ysgol newydd yn mynd i agor. Ac es i am un diwrnod i'r hen un, ac fel ni'n deud, o'n i'n cofio cerdded i lawr o'r hen ysgol i fan hyn, a pawb yn gorfod cario llyfr neu rhywbeth, fel bod pawb medru deud, nes i helpu symud yr ysgol o un adeilad i'r llall. A dwi'n cofio pan oeddwn ni'n fachgen, wel pan oeddwn ni, cos dim ond 2 oed oeddwn ni pan nes i ddechrau fan hyn, dwi'n cofio, o gynnau rhyw fath o bod yr ysgol yma'n cael ei adeiladu. Dwi'n cofio ddim ysgol yma, a bod yna gau yma, a bod yr ysgol yn cael ei adeiladu.